Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Sophia, quelle surprise! Eric. Tu me présentes pas? Nadim, Eric, mon ex. Nadim, enchanté. Ça va? Purée. Alors, on fait du shopping? Oui, c'est l'anniversaire de Nadim et je lui offre son cadeau d'anniversaire. Sympa. Eh ben, il en a de la chance, Nadim. Bon ben, je vous souhaite bon shopping et à la prochaine. Nadim, ça va? Hein? C'est ton ex, ça? Oui, c'est Eric. Je t'avais parlé de lui, tu te rappelles? Alors là, franchement, chapeau, bravo, bravo. Nasser, reste tranquille. Non, mais Nadim, ta gueule, ta gueule, reste tranquille, ta gueule, tu comprends pas le français? Nadim, mais... Quoi? Reste tranquille. On dit reste tranquille. Hein? Ankor enn fwa, zot fou mwa dan beze. Sa mem tou zot kone. Hein, zot gagn pou amenn enn boug isi. Hein, enn etranze. Ki ex-kopin Sofia. La, aster, be, ta gueule, tu comprends? Ta gueule, non? La, li kone mo pa big, li pou rakont tou Sofia. Ki pou fer? Ki pou fer? C'était juste un client, là. Hein? Juste un client? Juste un client? Non, dan tou sa bann klian ki ti ena isi la, sa mem klian zot gagn pou amenn isi? Sa mem tou zot kone zot, sa mem. Kre lamerdman, sa mem ki zot kone. Nek pran kas, sa mem tou zot kone. Oblize pa nou, sinon, Oh, oh, oh. Et toi, tu sais pourquoi on t'appelle Ducon? Hein, Ducon, tu sais. Regarde-moi! Regarde-moi. Tu sais pourquoi on t'appelle Ducon? Arrête de rire. Un petit peu peur, là. Parce que t'es un gros con. Non mais, Nadim, calme. Et nous aussi, ça nous a créé des problèmes. Ce Dany, là, il nous doit de l'argent maintenant. Non, mais Eric. Ouais, c'est vrai, Eric, ouais, t'as raison. Hey! Vous deux là, pa krwar zot bizin lasos, hein? Zot retourn mwa mo kas. Ouais, Nadim, koz ek twa la. Ouais, man, sa, sorry, anfin, mo pa ti kone mo ti met twa dan traka koumsa. E sa mama inn mari round nou. Donk, ekout, la, seki to bizin fer, to bizin konsantre twa pou sa eleksion la. To bizin gagne. Pena swa. Mwa, mo pou rod enn solision la. Oh, twa, to pou trouv enn solision? Ouais. Ki solision to pou trouve? To kapav explik mwa ki solision to pou trouve? Ekout, mo pa kone ki solision mo pou trouve, me pou linstan, mo kone mo bizin trouv enn solision, parski Dani, li pou bizin pey sa. Eh, pa Dani, Eric ki apele. Ah, ouais, sa mem, Eric. Anfin, mo espere sel ki mo kapav gagn eleksion, hein. Arete. Anfin. Ale. Me, ou pare pou gagn enn bate bef, enn bate bef. Koumsa. On verra, on verra, on verra, on verra, on verra le katora. On verra, on verra. Misie Baget, madia karot taler la. Dear friends, you have come, and thank you for coming. So, you guys voted and the results have come today. So, who's the winner of these elections? So, the winner is Mr. Labraget! Come, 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 say a few words. Please come. Trap sa, trap sa, trap sa! Tini se bout papie la. Eh, oh, tini se bout papie la. Tini, tini, tini. Mes chers compatriotes, amis, voisins et voisines, le résultat parle de lui-même. Vous m'avez choisi de m'élire président du syndic. Je suis extra mari content. Je vais vous promettre d'agir dans nos intérêts et de faire nos flats un endroit paisible et agréable à vivre dedans. Le travail commence déjà. Et je voudrais dire à mes adversaires qui ont mené une campagne démagogique, et je vais tirer zot manze. Tire zot manze. La, la. Vive le syndic, vive les flats et vive, vive moi-même. Hey! Waouh! Ah, linposter. Ah, mwa ki vinn linposter la. Get sa, mo pa pou pas par kat sime ar twa. Swa to kit Sofia, parski se lafam de ma vi, swa mo dir li tou lor twa, e li pou kone ki to enn manter de premie grad. To rapel sa foto la? To rapel? Ebe, mwa ki ena avoy sa foto la. E pa bliye, mo ena enn video kot to pe manz poul. To rapel sa? To ti pe manz poul. Kas dan ta, mo kamarad. Ah. Bon, bon, mari bon. Hashtag mari bon. E to enn espes de vagabon, pa kone kot to'nn al rode pou swadizan inpresionn li la. Sa osi mo kone. Mo konn tou lor twa. Alor, mo donn twa enn iltimatom. To al get li. To kit li, sinon mwa ki al get li, mo koz ar li. E la, mo kamarad, si mo koz ar li, to pou pas enn move karder. Hein, trap to foto. Ah, dernie zafer. To kone kifer to'nn perdi eleksion? To kone? To rapel seki to ti dir? Atann enn kout la, hein. Mo pans enn zafer la. Mo enn politisien, non? Hein? Alor, si mo enn politisien, mo kapav pa tenir mo promes? Ebe, tou dimoun inn trouv video la. To ena 24 er. Sinon, mo fini twa kouma enn toufe kalbas. Mon gratin d'amour. Oui, mon chou. Mon brocoli. Voilà, j'ai un truc important à te dire. Ok. C'est quoi ? C'est grave ? Alors, oui, c'est grave. C'est grave, oui, mais sache que je ne pourrai pas te donner la vraie raison, voilà. Mais quelle raison, Nadim ? De quoi tu parles ? Accouche ! Allez, vas-y. Alors, j'ai réfléchi. Alors, j'ai réfléchi et j'ai décidé, voilà. Et j'ai décidé que, j'ai décidé que on doit se séparer. Voilà. On doit se séparer ? Voilà, oui, on doit se séparer, voilà, exactement, voilà. Alors, moi, je croyais que tu devais me faire une demande et tu m'informes que tu veux qu'on se sépare, c'est-à-dire que toi, tu veux qu'on se quitte. Toi, tu veux me quitter ? Aucun homme n'a jamais osé me quitter. C'est moi qui quitte les hommes. C'est moi, tu entends ? Non, franchement. Ah. Écoute, comme je te dis, il y a une raison, mais voilà, c'est... Il n'y a pas un mais. Oui, misie Labraguet, ki... Vous entendez, vous entendez ou pas? Ouais, vous entendez? Ki arive? Mais ils ont voté! Kisannla inn vote? Bann abitan? Mais bien sûr, les habitants, les bourriques. Me vote pou... C'est une bonne nouvelle. Ki bonn nouvel ankor? Les habitants ont voté Bloc. 60 piso! 60 piso? Me ki sa fer? Mo pa bien konpran, misie Labraguet. Ki ou pe koze? Voici votre 6 points d'honneur. 6 points d'honneur, 6 points d'honneur, 6 points. Ah, enfin, Eviction order? Ou pe demann eviction order? Pour vous mettre dehors. Bann la inn vote pou met mwa deor? Je suis président, je vous dis. Get sa, misie Labraguet. Ou enn diktater. Ah bon, je suis un dictateur. Me normal. Hein. Mo pou fer konplent, mo pou fer apel. Apel? Ki ou kapav fer sa ki ou anvi isi? Attends, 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 attends. Si vous avez une doléance, envoie-moi sur mon mail. Lor mail? Oui, voici mon adresse. Hein. Z Ouais. Pistas sur ou @hotmail.com. Votre série vous a été présentée par les bijouteries Stylor. Mersi, Eric. Merci à toi. Allez, trinquons à nos amours. À mon amour. Finalman, to plan inn bien marse. Ki mo ti dir twa? Ladan mem sa.